Tɩ ninsaal n tar pag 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 n namsd wotone. A yõoda bɛ, tõnd yõoda bɛ, tõnd na fãa bɛ. Wẽnd n da maan woto wã yaa bõe? Yaa hikma. Bala yaa maana tõnd tɩ tõnd tũ yẽ n dat tɩ yõgeneg tõnd yĩnsa mosa ne n yalge tɩ tõnd da namse. Tõnd bãng tɩ tõnd sẽn lʋɩ zĩig ning fãa gilli ket ne yaa vɩɩm bal n tɛɛsd n bala, tɩ tõnd kell n wa lebg n dɩk yã wa tɩ lebg musib mosa. Rẽn kɩt d pa pẽgd Wẽnnaam n tar n tar la Wẽnd wat n tar b yãgsg yembr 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 yembr. Fo me wat n pa yɩ dũng ningame, pa yɩ dibã rɩɩbã wãn la fo me tõe n dɩ tɩ b saabe. Bala yaa sõm zɩta. Ralle wẽnd yeela in yakunu fukara yughnikum Allahu min fadli. Donc de na n yãasa kaane tɩ sẽn wata yaa b na n dʋʋbe bilfr la d b n kẽngd yaa yaa sel yɛla bãmb piiga pa bũmb n yaa ya mifta yã miftaas yembre yã kɩlɛ a yembr tãb. Donc ned wo ned n wa n bɩ keelem pʋga yãmb soakda sã n yet yẽ bee keelem pʋg fo soagda yaa pʋg yend bɩ yaa pʋg yend feta tɩ fur n paas tãabo tãab tɩ veta paas naase sã ra kõ tɩ veta kẽng tɩ furi miftaasã yele woto da le yãb ne ned ye. Naam a bʋgo a yɛɛ yãmb nan pa yã ned ye tɩ pãn tõog ka yoaad wa o yaa yoob toolem ya wala yɩɩda fur wã a dépend me leb n le yɩɩda fur wã a naong me leb n le yɩɩda fur wã la maana wãn tɩ yã wa yol-yol tɩ fo pa tõe n kẽng ne yã wa tɩ yʋn kẽngd kaane. Wẽnnaam maanam tɩ tabakat rãmbã gilla fãa gilla kɛ pʋga hikmã yĩnga tabakat rãmbã fãa reglgame wa pag meng n be n dat menga hakɩka fo yag n sak bala pa yẽ pa baood baafi. Wẽnd me n maana a ra wẽnnem keelem amma yẽ me alhaal yaa to-to a rata ned bal n tɩ lalle fo me maan sugd fãa pa tɩ lik yẽ me tɩ lal taab n pʋʋsd Wẽnnaam barko. Yãmb pa mi Wẽnnaam na n yiis bũmb ning be wã. Yaa tõnd nim n dɩk nifrã n dat n na n ges yel-yend na n wa ne problɛmã wa yã wa fo geta fo menga wa ad fo meng sãn da yaa paga fo makdame n gee fo yaa neere ra yaa fo yaa ra wala fo zĩim bɩ fo sãn da yaa pag yaa est ce que fo makdame n gee ne namba wa fo bɩ neerem sabab bɩ fo sãn mik tɩ fo me yaa woto n vɩ yaa bɩ tɩ baoos to wa la ninsaal menga yaa yel wa a sãn dɩk min waara n geta a tẽedame tɩ yaa sõma la fo pa ne wẽna sõngdo la a kõd yam sõngo muhim rũndã tõnd kõ yãmb ret la kul-n-bida yembre ned sã n le saad n yetɩ yẽnda pa tar bõn kaane sã n wa sɛk la a sa bõosg yãka yãmb ningẽ mosã saab sã n wa sɛk la a sa ned ka tõe n le bõos yɛs ye sã n bõos bɩ ra kõb ye tees b kul-n-biisã tɩ b tɩ rɩke ye tees b kul-n-biisã tɩ b tɩ rɩke tɩ fo yẽ la kul-n-bila yembr nananda kul-n-biisã taab n wate ye da yẽg ye kul-n-biisã taab n wate kul-n-bila yembr la b n nan kõ yãmba. Donc n tɩ la yãmb pʋɩɩd saab yeene yãmb pʋɩɩd meng saab yo yãmb lebga nin-kẽema donc yaa yãmb gũuda kɩle rãmba taabã mosã wala wẽnna sõngd fãa. Aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. La wẽnnaam yɩl tɩ tõnd me yit n kẽ a pʋgẽ wã rũnã wã ra yaa kul-yob la n za wã la gesem tɩ rũnã wã yalga wʋsg pʋgẽ tɩ yã mine wẽ la wotone donc ninsaal yaa woto pa maan baa fɩ kɔa la de problème yaa soitan yʋʋsg la dẽnna yaa d yĩn kɩ tɩ ba patron bo wʋsga fãa gilli bon naoor wʋsg ba me tara problème fo sãn be beene n dat n na n furi a tẽedame tɩ fo rat n sãama ligda n yaool n yĩm tɩ yẽ mengã sãn da tar yam yẽnda doa n yel tʋʋmã kam tɩ b yãgd ne fur kõom bale wakat kãnga fo ne ned sẽn be beene nebã tãab sãn be beene n tʋm ne fo n tar n be kãadem pʋga b sẽn na n sãam fo ligdã pa tɩ nin-yend sẽn na be be yaa yoaade ye la fa ka n bãng wa a ka na n yãk tusga b sẽn da pʋg taab n kõ bʋgdɛ la la wa togs fo wa a sẽn na n yãkame me la yã pa tar daar n na n yãk tusga b sẽn da pʋg taab n kõ a fu ninga pag ninga n fura menge ka tar daare yaa mu-yolg nim saba t'a a sogs n yãk tus nu bɩ wãn bal n tɩ ra mu-yolg pa n yɩɩde pa ligdã pa n sek sãng sẽn ta boto ye rẽn kɩ tɩ yamã rãmb fãa gilla kɛ b sãn tar kamsã b yãgda neb fu-kãadmã kõom tɩ ligdã meng le tar ba fo a wala yãk ligd pʋgẽ me na n tɩ yo ligd ning n kell wa menga baraka le be le desẽ sẽn loagda wa me yaa le yaa musiib yaa donc a wata ne yɛl ka tɛgse la yã wã yãk n na n tɩ leelga zãma wã yaa baa tɩ sãn zukame pa sãam ligdã ye ligdã ket n tara albaraka. Donc yẽ ket yẽ ka yembr meng wa la me yaa sẽn yeela. Sãn pa fo nia wã menga manege tɩ Wẽnnaam sẽn koogo a basda fo ne yɛla nina zabda menga n pa rata tʋʋmã kam fur ye tɩ b nan pa tar tõogo, yẽ pa tar tõog n na n maan bõn-bõyã. Bon, yaool n pa fo gaye neb yʋng yʋngo, fo n pa tar tõog ning wã pʋgẽ bala la a na n yãk n tɩ yũ a teed bal yʋng la a le wa yi beoog bala. Wẽnna sõngdo la a kõd yam sõngo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. بوسا وانا بركة تكوسا بوسا التي لا رنكنت النبي صلى الله عليه وسلم نازا كرام لا صحاب لا ندو ندهنانتو نبي سورة نما لا رنت تاغ دينا أولبرار أتي يلو أربور بوسا شيخ بركة ماندا دوسي من يالغب ليمان لا بانغري أبلافي pʋʋsa kelgdbã me wẽna paas tõnd me limaango la a paasd bãngre la a paasd fãa laafɩ na gudgã baas neere tɩ wakatã yẽ kẽem la na n koɛɛga kɩdg bala inchallah. A pipi wa yaa tẽesg bal la a yaa ra yembrã tees n tɩ dat n tees be bala la pa rat n kẽ be morã sẽn yet tɩ b yaa lig tɩ b tog n maan tafsɩɩrã wa ne maana rãmba rẽnda d sɩd maan woto. Fo sã n mik tɩ fo menga pa tõe n voyage wʋsd ba wa ned n kall fe tɩ fa sã n sɩd fasem bãmba b tãabã Wẽnd sã n sake fo menga na n paama laafɩ dũni kãnga tɩ nan pa ta laasre tɩ f tʋʋmã fãa gill kɛp n mes tɩ mik laasre pa tʋʋm sõnga la yella wa fo tʋm n tɩ rɩk laasrã la yella f tõe n tʋma sõma n pa tɩ rɩk wa sãn pa zems n sa pa na n tɩ rɩka la yaa sẽn zems la sẽn yãt be la hal fo na n sɩd yãa neb tɩ b maaned neere maaned sõma la pa na n ta laasre. Wẽnd tõe n kell n basa dũni ka yaa nia wã sẽn ka be wã yĩnga dolle Wẽnnaam malgd fãa nia wã. Donc yaa sẽn bɩ a surat Ruma Wẽnnaam sẽn yetɩ man amila salihan falinafsihi, man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Yẽ soaba la Imam Sharawi tees teesg yaa latif jiddan bisa yeelame tɩ aya ra sɩnga ne mufrade sɩnga ne nin-yɛnga man amila salihan ne ning sẽn wa n tʋma sõma yaa nin-yɛng la b sẽn gom ne woto wã yaa n ta taoorã n bas n yeel tɩ fali anfusihim tɩ yaa y mense yamhadun la y sẽn degn n perpaardẽ wã t'a wilg tɩ ka wa yaa fo sẽn yen na n tʋm sõma wã, fo sẽn yen na n tʋm sõma wã, fo sẽn yen na n yik ne sõma wã tʋʋmda la s bãng t'a yaooda a na n dɩka fo pend gilli fo vũunda gilla yaooda na n dɩke dal wakat kãnga ned sã n yik ne neer maalgo gũus yã pend na n gese be fãa gill kɛpɩ kell yaa yẽ sẽn a soglga a kamba la a yagensa fãa gill kɛpɩ ne a neera. A yel ka na yalsa woto pa na kẽng taoore a yeelame tɩ b yao, a yeelame tɩ b yao donc n pa na n yik seega gomda ye rẽnda ye wa wa n dogl ka ne tɩ ya wã sɩ sɩda mam sẽn yãgame pa sõm n yoode da led na n teka woto tɩ tɩ ya pare sãn dee saalem me y sɩd na n loaba lame na n lobame ad sɩng reegra wakat fãa la yaa wa seega yel vũunda ka pa ne vũunda sõma ye dal sɩd yaa aya wagla sɩd yaa aya zɩsdo sɩd yaa aya bɛda tɩ ninsaal sã n sɩd gãan n tags sõma n sɩd paama fa a maana rãmbã n gãde Wẽnd sã n sake pa le yaa dũnigã la sẽn yɩ zube ned yaa laasr me sẽn na n tɩ paama tɩlgd yɛsa dal d na n yek n wa degn yɛɛr wã mosã d sẽn da goamda soab mos nooga premier sabab ninga Miftah Rizqa sheikha sẽn yet tɩ yaa fura mosã wã tãmba tõnd tolg sok mosã vẽeneg n ges yaa tõnd sẽn be ka wã na nanda yaa ãna n da yaa ra kõore n furi t'a yɛla wẽng lebg n yɩɩda sẽn da yaa ra kõora yaa ne ning sẽn wa n da yaa ra kõore t'a yɛla pa sõma ye a yɛla yaa sõma t'a fur t'a yɛla lebg n sãame dadame tɩ mam rãmbã zẽk b nusa tɩ tõnd ges fura sabab yĩnga t'a yɛla lebg n sãam t'a pa le taa sẽn da yaa kõore ãn la ne tɩ d ba wa tɩ m tõe tɩ yaa bũmb verus n kẽ yawa parce que tõnd fãa zika d pa pao neb koabg ne zak la. Bal mam wa n na n fura tɩ d tɩ mam paga. Baa sẽn da be tɩ tɩ n kõ la bãmb tar n zoam pa tõe n da wees me. Yawa, parce que bũmba fãa sã n yɩ tolg yɩ vẽeneg yaa tɩ d paas dalil dãmbã sõng dãmb wa ned sẽn fur tɩ furã yãgmã vɩɩmã a sẽn da yaa ra kõore. Yaool n be kɔ me pʋsʋka fãa fura. Yɩɩd pʋsʋka fãa furame n dal tõnd bãngame mosã. Tayib, la ned mengã sẽn da ned meng yɛl sẽn da pa sõma t'a fur tɩ furã loogr poor bɩ a yaa yols tɩ yaa sõma bãmb rãmb zẽk b nusi ba yaa woto sɛk wa woto tɛka sekame ba woto tɛka sekame. Donc yã wa dalil vẽenega tõnd pa le baood goam yɛsɩ tɩ furã a wata ne rɩt la tõnd fãa sẽn zĩ wã yaa woto tõnd fãa furã pipi wa tɩ d pa tar baasr tɩ b me ket yaa karen-biime karen-biig tõe n yãa bõe n paga wa Égypte mam menga mam poasa fãa gill kɛp wa pa yɩɩd zemsa be rẽ tɩ ra yaa bãmb dɩta ligd tɩ boond tɩ junais 50 la mam tara junais 50 me a zemsa wala kaane junais a ye fãa yaa waka me pisi bala pisi zĩis 50 yaa wãna kobs nu pa yɩɩd kobs nu ye pa yɩɩd kobs tɩ pagã yɩk ne avion ka wa beene tɩ m da pa tar zak la n da yaa karen-biig na karen-biisã n gãe bõnd wã karen-biisã roogã pagã sẽn kibara tɩ m yik n debrouiller n paam n dɩk loaas yɩnga la pagã sẽn wa n na n gilg wã yʋʋmd n sa wa tɩ mam sõngda neb beene wa n na n ta yʋʋmda tɩ mam yɩɩta sabab mosã sõngd neb be la mam n põs sõngd ra kõp bala yẽne bala ra kõp bala la wanga paalem neb n gom tɩ yaa yʋ-baoore tɩ yaa waoog n menga fo sẽn na n kẽnd n pa tar baafe la fo wat ne paga tɩ b na yãf kaane fãa gomam wa tɩ mam lebg sõngd bãmb ne Wẽnnaam tõogo la pam mam be be pam baab n be be pam kẽem n be be baa fi ka be be pa tar baa fi be pa yet kame la b toon lig tɩ wa tɩ wa kɩr pa toon ka tɩ kẽng be parce que kẽer tara neb tɩ b be ka tɩ yaa ra kãaba n toon ligd mam pa rẽ fãa gill kɛp yaa be la yit bala la m pa tar bũmb me n teege pa tʋʋm me la m da tʋʋmde yaa alqurana bala la m kõsɩd ne bala la yaa b rɩka maamba tɩ mam yaa lima n be miisr wã n pʋʋsde tʋʋmda pa yɩɩd woto dall yã wã yaa dalil vẽenega n kõr maam tɩ mam bãng tɩ furã meng woto wa barka yɩɩda sẽn ket fãa kadalika sẽn le wa kame yaa sẽn le fur yiib n soaba yaa le yalg n yɩɩga mam sẽn da tar yembrã yalg n yɩɩga mam sẽn da tar yembrã tãabã me sẽn le furã le yalg n yɩɩga sẽn da yaa woto furã tãabã me sẽn furã t'a yʋʋma yiib n dig tãab woto yẽ me le yalg n yɩɩra sẽn da yiibã sẽn be donc yaa dalil vẽen se bog la yãmb la rata mosã n pa naasame yãmb sẽn yaa ralenti la m sẽn maana pa yetɩ yaa rabeem n be pa baa fay yaa mam sẽn na yaa kɩdg n pa rat n ferm n mengã nan da wa yãmb sẽn dat tɩ yaa goam ye. Salamu aleykum.